2040 тӀулгаш девлла, лакхарчу даьхкина. Иштта и баьрча чу беана. Дехьа кхин ирча хир ду. Жиминцара тӀулг боккха-боккха дӀа ца кхоьссина, дегӀа довла хьовсур ду тхо кхузахь меллаша. ТӀаккха дехьа хӀун ду гуш хир ду-кх. Кхин чу бан тарлуш дера бора, тӀулгаш чу а оьхуш лаьтташ бу. ХӀан меттигехь хӀара къаьхьа де ду. ХӀара боккхачу хьара чу беана, шорта кегийнаш даьхкина. ХӀара вана боккха тӀулг бу. Дехьа хӀун ду хьовса вай? ХӀара ялхара дегӀа болуш хилла болу некъ бу. Кхузахь хӀинца вайна ма-гарра къаьхьа де ду-кх. ХӀара чӀогӀа богӀийна. Йоккха меттиг кхуза дӀаяьхьнарг. Бира йисана ша Ӏилланчохь. Иза галдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, цу тӀетосса маса ца хилар ду кхузахь. Боьшан новкъахь сехьа иштта къаьхьа де ду-кх. Дехьара хьан яьккхинера оха Ӏуьйранна. ХӀара бира йоккхаза йолуш ю вай. Иштта и бертера хӀумаш дӀа а яьхна. Кху тӀогӀало некъ бан дезар бу-кх. Чу ма вожалахь цига. И алахь, хӀаъ. Хьакхийса, Маш, хьакхийса. ТӀехьа ду трактор хила йоккхаза Ӏабдалли. Тхайниг, тхай техника йолуш дӀа а дахана, и техника аьллаш хьадахкале, 11-12 сахьт дер дара буьйсанна. Ӏуьйранна цхьа а хӀума доцуш хьаладаьхкинера тхо кхуш. Цхьа а хӀума дац боху, кху догӀанаш ши-кхо де хьалха, дуьйна мелла чу еанера кхузахь, далахь дегӀаш тӀехь валалора. Селхана цхьа дитт де дӀа а даьккхина, де а дойлера. ТӀаккха тахана де а делла, дӀа а дахана, юхадогӀу. Сарахь ах догӀуш тара болх бу. ХӀинца некъ паргӀатбоккхуш бу. ХӀокхуш дегӀан долу меттиг яьккха хӀинца. ХӀинца Дала дахийта агӀор ду-кх.